それじゃあ始めましょう。レッスン9の副詞です。副詞はアドベルブです。佐藤さんは歌が上手です。佐藤さんは歌が上手です。とても上手です。とても上手です。皆さんは歌が上手じゃありません。皆さんは全然上手じゃありません。あまり上手じゃありません。あまりassez。全然pas du tout。とてもtrès。佐藤さんは歌がどうですか？どうですか？Il est comment？とても上手です。Il est vraiment doué。皆さんは歌が上手じゃありませんか？はい、あまり上手じゃありません。全然上手じゃありません。マリアさんはダンスが好きです。ダンスが好きです。マリアさんはとてもダンスが好きです。マリアさんはとてもダンスが好きです。Elle aime bien de danse, vraiment。松本さんはテニスが下手です。松本さんはあまりテニスが上手じゃありません。とてもtrès。少しun peu。Bien sûr, on peut utiliser ちょっと。Ça c'est ちょっとfamilier. Mais 少し、ça c'est soutenu。少しun peu。とても少し。とても好きです。少し上手です。どんなスポーツが好きですか？どんなスポーツが好きですか？スキーが好きです。とても好きです。少し好きです。toujours utiliser 好きです、上手です。Et ça c'est positif. Les phrases informatives, ce moment-là, on utilise très ou un peu. とても少し。Par contre, toutes les choses 好きじゃありません。上手じゃありません。わかりません。ありません。C'est des phrases négatives. On peut ajouter de adverbe あまり、全然。あまりassez。全然pas du tout. C'est pas le même niveau, mais あまり、全然。Toujours les phrases négatives. On n'utilise pas de avec informatif. あまり、全然。わかります。わかります。わかります。Ça c'est comprendre. Et par contre, ça c'est de qualité. Verbe de qualité. Et donc, on utilise よく qualité, だいたい qualité, 少し on ne change pas. 少しわかります。un peu comprendre. だいたいわかります。à peu près, je comprends. よくわかります。bien, よく bien わかります。Et ce mot よくだいたい少し utilisé avec verbe qualité.
Donc, わかります。la qualité, on peut utiliser よく、だいたい少し。Par contre, とてもわかります。On comprend. Mais grammaticalement, c'est pas correct. Donc, ce sera mieux que vous allez utiliser よく。S'il vous plaît. Et ensuite, あります。verbe あります。avoir. Ça, c'est quantité. C'est un verbe de quantité. Et donc, ça change d'adverbe. たくさんあります。少しあります。たくさんあります。il y en a beaucoup. 少しあります。il y en a un peu. Et donc, toujours よくだいたい少し、たくさん少し、とても少し、tout est verbe infinitif. Tout est verbe infinitif. Par contre, on utilise si c'est 嫌いです。嫌いです。Mais 嫌いです。Précisément, signification négative. Mais 嫌いです。Ça c'est grammaticalement, ça c'est de infinitif. Et les phrases infiniques, donc on utilise とても嫌いです。少し好きです。Et si c'est par rapport à les verbes négation. Ça c'est vous trompez pas s'il vous plaît. Et donc vous allez voir de toujours les phrases négatives. 好きじゃありません。上手じゃありません。わかりません。ありません。toujours, vous pouvez ajouter l'adverbe あまり、全然。あまり、ça c'est passé. 全然、pas de tout. じゃあ練習しましょう。カリナさんは絵を描きます。カリナさんは絵を描きます。カリナさんは絵が上手ですか？はい、とても上手です。とても上手です。山田さんは料理が上手ですか？いいえ、あまり上手じゃありません。いいえ、あまり上手じゃありません。松本さんはテニスが上手ですか？テニスが上手ですか？いいえ、全然上手じゃありません。下手です。マリアさんはダンスが好きですね。はい、そうです。マリアさんはダンスが上手ですか？ダンスが上手ですか？はい、とても上手です。とても上手です。ミラーさんはカラオケが上手じゃありませんか？カラオケが上手じゃありませんか？はい。あまり上手じゃありません。いいえ、全然上手じゃありません。佐藤さんはカラオケが上手ですか？はい。とても上手です。とても上手です。Donc attention toujours, comment utiliser avec adverbe, s'il vous plaît. Mais par exemple, si vous pouvez changer de place, aucun problème. Par exemple, 私は、アニメが、漫画にしようか。漫画が好きです。漫画がとても好きです。Vous pouvez changer l'ordre, c'est-à-dire 私はとても漫画が好きです。C'est possible. Ne change pas de signification. Mais verbe adverbe, et c'est de avant de verbe, avant de verbe. Mais si c'est avant de verbe, et de change de milieu, le japonais ne dérange pas du tout.
Par contre, toujours le verbe à la fin. Donc, とても好きです。少し上手です。私はよくわかります。私は日本語がよくわかります。フランス語がだいたいわかります。イタリア語が少しわかります。私はお金があまりありません。あまりありません。でも車があります。車があります。あまり、全然、あまり、全然、あまり、assez、全然、pas du tout。私はあまり好きじゃありません。私はフランス語があまり上手じゃありません。難しいですか？とても難しいですか？私はスポーツが全然上手じゃありません。スポーツが全然上手じゃありません。私はタイ語が全然わかります。私はタイ語が全然わかりません。私はあまりお金がありません。あまりお金がありません。Donc vous allez vérifier comme d'habitude, bien, répétez. Si dès que vous pensez que c'est bien, vous allez éteindre le son, vous allez essayer vous-même de travailler s'il vous plaît. 何回も何回も繰り返して練習をしてください。できたら音を消して頑張ってみましょう。それでは頑張ってください。